Merry Christmas oh parakapw mwahu ong riei souleng koaros en nan Carlisle, likin Carlisle, oh koarusie me pahn kak iang koarokoaronge de peipeiong sawas en kaweid en nan sapwellimatail Krismas en pahr wet, pahr en Kauno 2021. Eri mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen sarawi sang nan sapwellime pwuhk me sarawi, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht me ketiket nanleng, kaipw pohn sapwellime erekson Pohnpei, Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Samworo ko, keidi lapalap koaros en nan tiahk. I pil men wia sakaradahn wahu lap wet pohn kupwuren sapwellime keidi en nan mwomwohdiso, riei wahnpoaron kan, tohn mwomwohdiso koaros. Wahu wet I pil men dokehki keidi lapalap en nan government dake siluh, national government, state government, oh local government. Kasamwo kupwur koaros, riei souleng koaros, ong nan sawas wet, men patohwan peki kumwail ketin patehng ie nan sawas wet. Ngehi Wahnpoaron Midion Chinet, me pil wia laduwen sapwellimatail mwomwohdiso en miniminin mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei de UCCP, Pohnpei, nan Carlisle, likin Carlisle, patohwan patohier nan sapwellimatail broadcast station rahnwet, pwe I en patohwan sewese kaweid kan me riei wahnpoaron, padre, deacon, pastor kan pahn ketin sewesehki riatail souleng koaros nan kaudok en Krismas en pahr wet, sapwellimen Kauno pahr 2021. Re ketin kupwurei. I patohwan kaunopada oaralap ehu me mahsanih, kaunopada wasa me seri Sises pahn ketin ipwidi ie. Kaunopada wasa me seri Sises, de Kaun Sises, pahn ketin ipwidi ie. Kalelapak ehu ahpw pahn patohdo oh patohwan, ia wasa me komw ipwidi ie? Ekei pasapeng, de ekei pahn patohwan nan imwen wini. Ekei pahn patohwan nan ei tungoal ihmwo. A pil ekei pasapeng me pahn patoh ni duwe met, me nan sidohsa de nan taksi, pwehki e sohte konehng imwen wini. Maing ko, nan pahr 2000 samwalahr, mie ipwidi en seri men me wekidala mehlel duwen me kitail kin ketin mwahngih de ese. Iei ipwidi en Sises Krais, Ieros en Koht. Ipwidi en Sises me wekidala sampah nan ansouo oh pil leledo rahn pwukat. Pwehki da, de dahme kahrehda? Sohte room de sohte wasa me e pahn ketin ipwidi ie nan imwen keiru en Pedleem. Sohte wasa. Nin duwen rongamwahu en Luk mahsanih, Luk irelaud 2, iretikitik 7, e mahsanih, Ih eri ketin kaipwihdi sapwellime mesenih kisin pwutak kis, e ahpw ketin kidimkipene likoun seri, oh ketikihdiong nan doun kamwenge mahn, pwehki e sohla wasa nan imwen keiru. Maing ko, riei souleng ko, ia duwen ipwidien Sises pahn sohte wasa me kaunopada? Pwehki soukohp Aiseia ketin kohpadahr sounpar kei dower powe, me sansal nan Aiseia 7, iretikitik 14, mahsanih: Eri Kauno ahpw ketikihong kumwail ehu kilel, de Kauno pahn ketikihong kumwail ehu kilel. Peinakapw emen mie me liseiandahr, e pahn naitikihdi nah pwutak emen, oh e pahn kamwamwarehki Immanuel. Sounpar 700 samwalahr mwohn en Krais eh ketin ipwidi, soukohp Maika pil mahsanih de patohwan nan Maika irelaud 5, iretikitik 2: Kowe Pedleem Eprata, kowe me keieu tikitik nanpwungen kahnimw en Suhda kan, ahpw I pahn ketikihda sang rehmwi emen me pahn kaun de kaunla Israel, emen me kadaudok en tapihda sang kawa. Nan Kadehde Mering imwisekla mahsanih duwen ipwidien Sises Krais me inenen sansalamwahu, wasa me e pahn ketin ipwidi ie, ia mware, de ede, ia eh pwukoa de position, soahng pwukat koaros ntingdier. Sounpar 100 mwohn Sises Krais e ipwidiong nan Pedleem. Nan Rom ansouo, maing ko, wia pesen kaun en sampah, oh lokaiahn Ladin me irail kin doadoahngki de official language. Caesar Augustine me wia nanmwarki, me sansal nan Luk de Rongamwahu en Luk irelaud 2, iretikitik 1, mahsanih: Ni ansouo nanmwarki Caesar Augustine ketin padokada kosonned ehu me ketihtihki tohn sahpw de tohn sapwellime wehi koaros pahn ntingdi. Iretikitik 2, ih keieun ntingdien aramas met me wiawi ni mwehin Kornelius, kepina en Siria, me Sosep oh Meri ketla de patohla pwe ira en iang kileledi mwarara en iang ntingdi. Meri ket de pato pahn eh sounpwong pwehn neitik. Ni ara lel Pedleem, ira ahpw patohla rehn silepe kahnimwo de imwairuo, oh kalelapak ma mie pere de room pwe ira en kak kommoaldi. Pwehki Meri kereniongehr neitik, silepen imwen keiruo ahpw patohwan de sapengkin ira sohte pere de sohte room. Maing ko, I men patohwanda kisin soikis me pahn kak sewese kaweid wet. Mie kisin pwutak kis me adaneki Wally. Sounpar 7 nan eh tungoal sukuhl, nan sounpwungen Krismas de Tisempe, sukuhlo kin wia program de sipai duwen ipwidien Sises Krais. Wally e sohte nohk mwadang eh tungoal madamadau de e me pwand de e sohte nohk loaloko. Ienge tohn sukuhl kan ahpw medemedewe soangen part da de role da me e pahn pwukoahki nan sipai wet. Irail ahpw pwuriamweiki arail tungoal sounpadahk oh e patohwanohng Wally, omw pwukoa de role komw pahn wia innkeeper de kaunen imwen keiru de tohndoadoahk en imwen keiru en Pedlehem. Iengeh ko pwuriamweikihla pwehki re sohte koapworopworki me pahn kak patohwan dahme e pahn wia. Ahpw iet me e pwukoahde me e pahn patohwan. E pahn patohwan, there is no room in the inn. De sohte pere nan imwen keiru. Eri e mwadang koledi. Eri ni ansou de rahn de soutik me lelohngehr program de ansoun program wet, peneinei ahpw patopene nan imw laud ehu me re kin patohwan auditorium. Irail seri kan ahpw onopada. Oh ni ansou kis, kahdengo ahpw patopeseng de ritida. Oh irail ahpw koulki, O come, Holy Faithful. Kohdo me pwoson kan. Dengki kan kapiridi de ekis rotorotala. Oh Sosep oh Meri ahpw patohlong. Wahli onopadahr pwe e pahn patohwan, there is no room. Ahpw ansou me patohwanda Sosep oh Meri, e patpato kohdohng reh. Ihte me patohwan, there is, there is. E solahr wehwehki ia imwen there is. Ahpw e pahn patohwan, there is no room in the inn. Eri ahpw tengalahr, oh ansou me Meri de pwopwoud wet patohlongehr, ahpw uhda oh patohwan aluhla wasa me doun kamwenge mahn patpato ie. Sosep oh Meri pil idawehla. Eri ahpw pwurehng patohwan oh sapwedekla dahme e men patohwan. There is plenty room in my house. Come with me. De pere tohto, de mie pere nan ei tungoal ihmw. Kumwa patohdo de kumwa ketido rehi. Maing ko, a iei ih oaralepen sounpwong wet. Sapwellimen Kauno de sapwellimen Koht Ieros, Sises Krais, e pahn ipwidi nin duwen sampah pokon de sampah pwon e kin kataman. Eri ipwidi wet, maing ko, men oh kapwuriamwei pwehki sohte pere. Eri kalelapak pahn ketihtihki ia duwen. Mie pere komw kaunopada pwe Kauno en kak ipwidiong loale? De mie, de komw kaunopadahr omwi mour pwe komwi en kasamwo ipwidien Kauno? Ma iei, kapinga Kauno. A ma soh, a iei tungoal kapakap. Maing ko, I men patohwan kairkihla ei tungoal sawas nan rongamwahu en Sohn 3:16, me mahsanih, pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me ketikihdohki sapwellime Ieros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Kauno en ketin kapaiada oh ketin koasoakehdi sapwellime mahsen sarawi ong nan ehuehu kupwur de nan ehuehu mohngiong. Erehr. Merry Christmas. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Dipwidipwi nan kanim, nanpwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Ohlala kong kei pwaredo sang ni mahsen ong. Raparapahki serio pwehn iang pwongih, pwe irail rong me Mesaia men pahn pwaredo. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Dipwidipwi nan kanim, nanpwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Dipwidipwi nan kanim, nanpwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet.